Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yung amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 29, versikulo 15. Pagimbagan dagiti ubing ti panangisuro, kan panangdisiplina. No mabaybayan ti ubing nga garamid iti kaykayat na, ibabain nanto ti inana. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Nagbaknang kayo gayam, Reynald. At dakot cheyo. Ha? Wen, Kirby? Ada ko chimi. Kabarbaro lang unay. Reynald, saan nyo matakot siya nang itulod kan ka diti pagadala na? Kukwamit niya angkal mo. Saan kalatang nagsasauro, ma? Awan bibiyang mo. Oh, apeng agkin ni kayo ado ha. Reynald, Roma. Ha? Akwa? Adala imbaga kanyak ni Roma. Kasta ka di? O ala, mapantayo nga rajay kantin. Agmerienda tayo pa'y. Ha? Ay, saanan, Kirby? Si kalatan ti agmerienda. Saan kami pa amabisin ka ni Roma? Sika talaga, Reynald. Diyan mo dagiti kaadalan takot baknang ka. Saan mo latan nga ikaskaso dagiti bagbagak? Mabainak ama muanda na kurapay kami laang, Roma. Anya, ibain mo ti panagbiagyo? Da kamin to pa'y a pamilya. Kat nakurapay kami mat. Ngamjak ibain dayta. Ala, saan ka nga agsaupay? Kanunungam latan dagiti bagbagak. Tapno saan tang agriring agayem? Ngamdakas dayta, Reynald. Ha? Sumungan ng ti kotse ng Uncle Ramon. Para ako, na makikidaan ako nga agawid. Umunatan amangan, Reynald. Saan tan nga orayan ni tatang mo, tarabiin to no agawid? Diyak kaya ti mga nanang? Ha? Apay adi mo kaya timangan? Kasano? Kat tinunula atarong kan kamatis ti sidaan tayo. Isulat ti adda, anak ko. Anong samon, tabasit la ti matmatgadan ni tatang mo makitaltalon. Litsyon manok ti kayat ko nanang. Anya? Awan nga ro ti maigatang tayo, anak ko. Imbag pa'y da Uncle Ramon akasinsin ni tatang tabak nang da. Ado ti kwartada, pinada pa'y kotsida. Napintas ngamin ti panggadan ni Uncle mo Aramon. Tagtrab-trabaho iti gobyerno. Kasjay kumamot ni tatang, nanang. Nakadal kumamit, tapno saan tayong agrigrigat ita. Anya? Diyak kaya timangan. Ni, timakder ka mo ton, anak ko. Agtugaw ka, tamangan ka. Diyak kaya timangan. Di ta kayon. Ni, Reynald! Reynald! Saan na ko nga ingkaskaso? Pimana ulatan dito'y sango tila misaan. Diyak kaya ti pakpakitam iti inam, Reynald. Tatang, Dumngag kaya ti pamagbaga, tapno nasayat kan to anak ko. Pagimbagam da iti ibagbagakan ka. Wapay mat ngamin ngawan makukwarta tayo, tatang. Reynald, Diyak pa'y magatang ti kayat ko agatangan iji pagadalan. Takurang ti kwartak nga itadyo. saan ka nagreklamo anak ko? Ta isulat adda a kwarta tayo. Mababae na kadag iti kaadalak no awisan dak amapan mangan iti kantin. Ibagbagak laan nabsugak pa'y. Ngam kinapudno na. Awan ti igatang ko iti kanak. Reynald, agan anos ka pa'y. Ta iti ka nito amaadaan tayo itinawadwad a kwarta. Magatang mo ti kayat mo agatangan iti pagadalan nyo. Inal daw ako ti paglugluganam nga may dito pagadalan Reynald. Wen Kirby, inong takpay nga rodyo driver mi. Tanagginad nga agtigtignay. Kat maladaw ako ng sumrag dito pagadalan. Kasta ka di? Wen Kirby. Ay, wen gayam. Ada ka di baryam dita? Oray 50 pesos lang. Ha? Apay adamdamagam no adda kwarta ka 50. Awan ka di kwartam? Ati kayat ko sa wen. Ipabulod mo pa'y lakanyak ti 50. Tawan ti baryak. Nabukula sa nga ribo ti kwartak. Kasta ka di? Wen Kirby, gumatang ka iti merienda iti kantin. Di ka madanagan. Tabayadak adagos. Apaman ama ipabaryak ti si bubukula sa nga ribok. Reynald, saan ka makaid na? Itay pa'y abidbidingam ti cellphone mo. Apay ka di. Just kikit di. Naibusin ti rod ti cellphone ko. Adapay napatag nga awagak.
O di agload ka? Uwan nga ron. Ay, ako. Kirby, naka-unlicol ka di? Ha? Uwan? Apay ka di, Reynald? Buludok pa ilata cellphone mo, taada awagak. Madamdamak ton nga agload. Ha? Nagadayon tumot nga minti pagloadan dito pagadalan. Mudo yung tawagak ni Papak. Apay Reynald, anya ti masapol mo kini kasinsin mo nga Henry. Umay ko kumabuludan dyan na pintas a sapatos na, auntie. Ha? Ngamawan mat ni Henry. Napan na ki basketball. Ay, kasta ka di? Tinasaya at inkasurutan ije basketballan. Ibagam abulodam ti sapatos na. Uwan, auntie. Kayat ko nga min dyan sapatos ni kasinsin Henry. Tanginginaan. Inak nga rodan surutan ije basketballan. Uy, kabarbaro sapatos, no? Uwan, classmates. Bagay ko kadimit lang. Bagay mo nga ron, Reynald. Imbagpaykan ka, tabaro manan ti sapatos mo. Idi na minsan, kabarbaro manan ti kamisetam. Pasigamin a branded. Abroad tinaggapuan na gito yung usar ko, classmates. Maumaak pa yung nga rodan. Gapo iti kinaado ti imported nga usar ko. Anya? Intumot gamin, mama. Jak malapdan nga agi patulod iti usar ko. Angam, nagpintas day ta sapatos mo. Ngam apay nga, saan mo mapabaro ti cellphone mo? Daanan na klase day ta, cellphone. Ah? Ay, kwa? Kinapudno na. Lap-lapdak ni mga karagatang iti gamit ko. Ikan na ko iti latest model a cellphone ko. Ngam, linapdak. Kasta ka di? Wen, makagatang iti napintas sa cellphone ko. Ano kayat ko, classmates? May isa lang awag ko ni mama. Agi patulod adagos iti kwartak. Apay Dalen, saan nyo abagbagaan ni Reynald? Bagbagaan mi mo at manang Loida. Apay ka di? Sa bali nga mintimadmadlaw kun nga ugali na. Nakapurpur maarumwar, ako namlan baknang. Ha? Jay binulod na sapatos ni Henry, di na pa insuble. Kastamatan dagiti daddo maakawas ti anak ko. Ala, ibagak to ka ni Reynald nga isublinan dagiti usar ni Henry, manang. Rumbang laang, tani, awanan ti isuot jay anak ko. Ne, apay anabartag ka nagawid, Reynald? Jak ngamin na pagkadkadan ti awis na iti babalkadak, nanang. Anya? Itay kami pa'y amang ururay kan ka. Ngam napan kalagayam nagbartak. Kahit kung ti maturog, nanang. Saanan anasaya ti kastingar aramidam, anak ko? Liklikam dagiti dakas abarkadam. Saan naman nabagbagan na kasta, nanang? Doon napintas ko mati panagbiag tayo. Sa anak ko makastoy ita. Anya? Ure niya ba iti bagbagam? Pulos sa saan ko denggan. Si kantimang bagbaga iti anak mo, lakay. Talaga natangken ti ulo day dyan nga ubing. Di na kaya ti dumngag iti pamagbaga. Naumak pa'y ket di na kanayon amang bagbagaken kwa na. Pulos adinak denggan. Dalen. Kagapgapo ni Henry akasinsin na diti balay. Alalaan nandiya sapatos a binulod ni Reynald. Anya? Saan pa lang insubli ni Reynald ti sapatos? Saan pa'y nga rod? Ayan day dyan sapatos aya. Tasya kung ti mga insubli ka ni Henry. Diyak nga rod masapulan no sa dino tinangi kabilan ni Reynald. Ti ammok kat kanayon nga isuot na day jay a sapatos. Anya tiraramidam dito yung sentro tili, nanang? At dalagi natang ko nga usaran ni tatang mo iji talon. Ano? Muna ka nga agawid. Sa bali at tricycle ti pagluganak nga agawid. Anya? Ni agiddantan ang agawid, anak ko. Basta umuna ka nga agawid, nanang. Bang para akong iti tricycle a pagluganam. Reynald! Ha? Kirby? Si kamit gayam. Sige, umunaak nga rodan nga agawid, anak ko. Sumarunukan ton. Ha? Apay nga inawagan na kayo ti anak di bakit akadwam itay, Reynald. Kunak man mo day di abrutinam. Ah, kwa? Babaunan nila dahi siya bakit? Anak ngamin ti awag na kanyak. Uy, kasta nga agpaiso. Kasta ka di? Uy, Kirby. Sika. Kanya ter aramidam dito yung sentro ti ili. At dala napatag ngayon naramid ko. Apag isumot ang nakita kayo iti kadwa mabakit. Isungay masidil ka. Sige,
Panawan ka pa, tada pa'y papanak. Amuyo lang aruda nakasarsaritak ti kaadalak. Gumapay nga inawagan nak pala iti anak. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Reynald? Tiyan mo dagiti kaadalak kat baknangak. Adda iti abroad ti inak. Anya? Anya lagan ti rupak iti pagadalan ngay no sikat ti makita da nga inak. Iba inak nga inam, Reynald? Tiyan mo da nga inak kat napintas. Ken mayat ti panagkawkaws na. Langana ti baknang. Saan nakasken ka di ka pa'y makagatang iti napintas sa kawas mo. Anya? Nagbastos ka mo tan nga agsasao, Reynald? Iso ano maminsan? Saan ka nga agparparang kan di nakawagan iti anak no adadagiti kaadalak. Tiyakla ni namnama nga iba inak nga inam. Kasanumot nga minanang. Saan yung insakad ana imbag ti panagbiag tayo? Apalak dagiti daduma a kaadalak. Tanapintas ti panagbiag da. Reynald, Ulitak nga ibaga nanang. Saan kayo nga agparparang no nakasango dagiti kaadalak? Reynald, uray saan mo nabayadan di utang mo kanyak a 50 pesos? Ha? Apay Kirby? Basta kukuha mo. Saan mo napanunutan pa iti utang mo? Kabailak matabayadan di 50 na bulot ko. Naira na lang amin nga awan ti baryak. Iso ajak pa'y mabayadan ti utang ko ken ka. 50 pesos lang dito. Oh, apay nga umisim ka, Kirby. Reynald, saan kan nga gin kukuna? Amumin ti amin. Reynald, amudan ti maipapatkan ka. Agin babak ng kalaang. Saan ka apod no abak nang? Anya? Apay nga ilimad mo pa ti amin. Diyan nakita idi abak katakadwam kat iso ti inam. Kirby? Saan arumbang nga ibayin mo ti inam? Saan mat arumbang nga ibayin mo ti kabibiyag mo? Agpapada tayo wala na ipas nga marigrigat. Ha? Dakas day tang raramidam iti inam. Saan arumbang nga ibayin tayo ti ina tayo, Reynald? Pudno timbaga ni Kirby, Reynald. Agbalbaliw kan. Ado dagiti ini batam nga istorya kanyak may panggap iti inam. Nga ibain mo launay kada kami. Roma? Agagayim tayo. Oray ka sanwari gad. Saan tayo kumaguraan tinaganak tayo? Ha? No kaya't mo nga agbayag ti panaggagayam tayo. Agbalbaliw kan. Isardeng mo ti panaging kukunam, Reynald. Pakawanandak tatang. Nanang. Ay na Reynald anak. Agyaman kami iti inam ta naka-Ameris ka. Amom itan ti dumngag ka na kami. pagimbagam ti kanayon, apanang bagbagami kan ka, anak ko. Saan arumbang nga ibain ti kinarigat? Tinapatag, agbibiyag tayo ang nasayaat. Oo, nanang. Iso nga kidkid dawak iti pamakawan kada kayo. Nang runakan ka. Imbain ka kadagiti kaadalak, nanang. Saan mo na panunutan day ta anak ko? Tinapatag, amom itan nga aklunan ti kinapudno. Nanang, tatang, di kay madanagan. Tagadalak ana imbag. Kat tumulong ak kada kayo. Iti kasta, di kay marigatan amang paadal kanyak. Kadagiti agtutubo. Rumbang laeng adumngeg kayo iti pamagbaga dagiti dadakkelyo. Tadayta timang pasayaat kada kayo. Papagayam ditan tinaggibusan ti maysapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Isagani Buliser. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay. Na imbag nga oras kada kayo amin.